Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman semua, perkenalkan nama saya Divani Armanita dari kelas Farmasi E NPM 19171. Di sini saya akan menjelaskan terkait dengan swamedikasi. Nah, teman-teman, kita ketahui dulu yuk, apa itu swamedikasi? Nah, di sini ada pengertiannya. Swamedikasi adalah suatu tindakan yang dilakukan untuk mengatasi masalah kesehatan dengan menggunakan obat-obatan yang dapat dikonsumsi tanpa pengawasan dari dokter. Jadi, teman-teman, swamedikasi ini dapat juga kita kenal dengan sebutan pengobatan mandiri. Nah, penyakit seperti apa yang dapat kita obati sendiri? Penyakit-penyakit itu diantaranya ada demam, ada nyeri, ada batuk pilek, ada mah, ada diare, ada gatal atau gangguan kulit. Nah, penyakit-penyakit seperti ini dapat kita obati dengan obat-obatan seperti obat bebas atau obat bebas terbatas. Obat bebas dan obat bebas terbatas ini merupakan obat-obatan swamedikasi. Obat bebas ini memiliki tanda lingkaran berwarna hijau dengan garis tepi berwarna hitam. Obat ini boleh dijual di seluruh outlet dan bisa didapatkan tanpa resep dokter. Contohnya seperti multivitamin. Kemasan dengan logo ini sudah pasti dilengkapi dengan cara penggunaannya, cara penyimpanannya, sehingga sudah pasti aman penggunaannya. Yang kedua, ada logo lingkaran berwarna biru dengan garis tepi berwarna hitam. Logo seperti ini sebenarnya termasuk dalam obat keras, namun dapat diperoleh tanpa resep dokter. Obat ini dijual di toko obat yang berizin dan di apotek. Penggunaan obat-obat ini juga harus cermat sesuai aturan dalam kemasan. Selain itu, obat ini memiliki tanda peringatan aturan pakai obat yang menjadi alasan kenapa obat ini disebut dengan obat bebas terbatas. Contohnya adalah CTM. Kedua obat swamedikasi ini dapat diperoleh di apotek, toko obat, dan sebagainya. Nah, setelah kita mengetahui obat-obatan swamedikasi, sebelum kita memilih suatu obat untuk kita lakukan swamedikasi, kita harus mengetahui dulu beberapa informasi obatnya. Apa aja sih informasi obat yang perlu kita ketahui? Nah, di sini ada beberapa informasi obat. Yang pertama itu ada komposisi obat, di mana kita itu harus mengetahui zat aktif dan dosis yang terkandung dalam obat tersebut. Entah itu tablet, entah itu sirup, entah itu gel, krim, atau drops. Selanjutnya, kita juga harus mengetahui indikasinya, di mana indikasi ini adalah kondisi di mana tubuh membutuhkan terapi dengan obat tersebut. Jadi, kita harus mengetahui dulu indikasinya obat ini untuk apa ya? Seperti itu. Kemudian ada kontraindikasi. Kontraindikasi ini kondisi tubuh di mana obat tersebut tidak boleh digunakan. Misalkan obat ini kontraindikasi dengan wanita hamil. Jadi tidak boleh digunakan untuk wanita hamil seperti itu. Selanjutnya informasi obat yang perlu kita ketahui adalah efek sampingnya. Efek lain yang bisa terjadi ketika menggunakan obat pada dosis terapi tertentu. Nah, selanjutnya ada informasi obat mengenai dosis atau aturan. Kita harus paham terkait takaran penggunaan obat dan frekuensi penggunaannya. Seperti contohnya obat yang dipakai obat dengan aturan pakai 1 kali 1 tablet, di mana obat itu diminum 1 tablet pada jam yang sama setiap harinya. Kemudian ada 2 kali 1 tablet, di mana sehari obat tersebut dimakan 2 kali. Sekali minum tablet itu setiap rentang waktu 12 jam. Selanjutnya ada aturan pakai 3 kali 1 tablet, di mana diminum tabletnya sehari 3 kali. Sekali minum 1 tablet itu setiap 8 jam, seperti ketika kita minum obat jam 6 pagi, kita harus meminum lagi jam 2 siang dan akan minum kembali pada jam 10 malam. Selanjutnya ada peringatan atau perhatian. Di sini kita harus mengetahui kondisi obat tertentu yang memerlukan kehati-hatian. Nah, selanjutnya ada interaksi obat. Kita harus ketahui interaksi obat untuk melihat perubahan efek bila obat dikombinasikan atau digunakan bersamaan obat lain atau bersama dengan makanan. Selanjutnya, kita juga harus mengetahui informasi obat terkait toksisitasnya, di mana efek yang terjadi pada pemakaian melebihi dosis terapi yang dapat menyebabkan overdosis. Yang terakhir adalah kita harus mengetahui cara penyimpanan dan harus memperhatikan kadaluarsa dari obat tersebut untuk menjaga kestabilan dari obatnya. Sehingga sebelum swamedikasi,
Kita harus ketahui yang pertama tadi adalah kenali kondisi tubuh, yang kedua adalah mengenali gejala penyakit yang dirasakan, yang ketiga mengetahui obat-obatan yang boleh digunakan untuk swamedikasi, yang keempat adalah membaca dengan baik informasi pada kemasan, terutama aturan pakai, expired date atau kadaluarsa, dan perhatian dan peringatan lainnya. Kemudian yang kelima, kita harus berwaspada pada efek samping dan interaksi obat yang terjadi. Yang keenam adalah mengetahui cara pakai obat yang tepat dan cara penyimpanannya. Sehingga setelah kita melakukan hal-hal sebelum swamedikasi ini, kita akan mendapatkan swamedikasi yang tepat dan aman. Ciri-cirinya seperti apa sih swamedikasi yang tepat dan aman? Swamedikasi yang tepat yang aman ini ketika kita menggunakan obat bebas dan obat bebas terbatas sesuai dengan keluhan yang kita rasakan. Kita merasakan batuk, obatnya juga harus obat batuk, seperti itu contohnya. Kemudian kita membeli obat pada sumber resmi. Contohnya itu ada apotek, toko obat berizin. Selanjutnya adalah kita harus membaca informasi yang tertera pada kemasan atau yang diberikan oleh apoteker. Yang keempat adalah menggunakan obat sesuai aturan pakai dan takaran yang tepat. Dan yang kelima adalah tidak membeli obat keras tanpa rekomendasi dari dokter atau tanpa resep dari dokter. Nah, ketika kita membeli obat swamedikasi ini, perlu kita cerdas dalam menggunakan obatnya. Di antaranya kita bisa bertanya atau kita bisa mengajukan pertanyaan 5O pada apoteker. Yang pertama adalah obat ini apa namanya dan apa kandungannya. Yang kedua adalah obat ini apa khasiatnya. Yang ketiga obat ini berapa dosisnya. Yang keempat adalah obat ini bagaimana cara penggunaannya. Dan yang kelima adalah obat ini apa efek sampingnya. Agar penggunaan obat untuk swamedikasi ini tepat dan efek terapi dapat dirasakan oleh diri kita tanpa harus kita pergi ke dokter atau melakukan pengobatan sendiri. Nah, di sini ada satu contoh penyakit yang dapat kita atasi dengan swamedikasi, yaitu penyakit batuk. Batuk ini merupakan suatu mekanisme perlindungan tubuh untuk mengeluarkan benda asing atau bisa karena gejala infeksi saluran pernapasan yang dapat juga disebabkan karena alergi. Batuk ini dibagi dua, ada batuk kering dan ada batuk berdahak. Nah, untuk batuk ini, pertolongan pertama yang dapat kita lakukan atau swamedikasi pada penyakit batuk dapat kita lakukan dengan yang pertama adalah meminum banyak cairan. Cairan di sini bisa air putih atau sari-sari dari buah-buahan. Selanjutnya adalah hentikan kebiasaan merokok, lalu hindari makanan yang merangsang tenggorokan seperti makanan dingin atau berminyak. Dan kita harus menghindari udara malam. Selanjutnya boleh juga kita mengkonsumsi madu dan tablet hisap pelega tenggorokan yang dapat menolong meringankan iritasi tenggorokan dan dapat membantu mencegah batuk. Kemudian kita juga dapat menghirup air panas di mana air panas itu ditaruh di atas mangkuk dan dihisap oleh kita agar eee, dilakukan untuk mencairkan sekresi saluran pernapasan yang kental supaya mudah dikeluarkan. Selanjutnya kita juga dapat minum obat batuk yang sesuai. Apakah obat batuknya itu batuk kering atau batuk berdahak? Selanjutnya, bila batuk ini masih berkepanjangan, kita perlu periksakan kepada dokter. Oke, selanjutnya di sini ada contoh obat swamedikasi untuk obat batuk berdahak. Ada guinafenesin. Ini adalah obat untuk memudahkan pengeluaran dahak. Contoh obatnya adalah Intrabat. Yang kedua ada bromhexin. Bromhexin ini digunakan untuk mengencerkan dahak. Contohnya ada bisolfon. Yang ketiga kita juga bisa menggunakan obat swamedikasi OBH sebagai pilihan dari obat batuk berdahak. Selanjutnya adalah obat batuk kering. Obat batuk kering ini obat-obatan yang mengandung dextromethorphan. Obat dextromethorphan ini akan menekan saraf pusat batuk di saraf pusat sehingga batuk kering dapat disembuhkan. Contoh obatnya ada dextromethorphan generik atau kita juga dapat menggunakan obat-obatan seperti Siladex DMP atau Woods. Nah, ada salah satu fenomena di mana swamedikasi ini biasa digunakan untuk penyakit-penyakit atau membeli antibiotik ke apotek. Sebenarnya
Boleh gak sih antibiotik ini digunakan untuk swamedikasi? Nah, sebelum kita menjawab, kita harus tahu dulu kapan kita boleh atau kapan kita membutuhkan antibiotik. Antibiotik ini seperti yang kita tahu adalah obat untuk melawan kuman bakteri penyebab penyakit infeksi. Jadi, kita butuh obat antibiotik ini untuk keadaan saat kita terserang penyakit akibat infeksi bakteri. Jadi, obat antibiotik ini tidak bisa sembarangan kita beli begitu saja gitu, teman-teman. Nah, biasanya penyakit infeksi seperti apa gitu? Ada infeksi hidung, infeksi tenggorokan, infeksi paru-paru, infeksi saluran kemih, infeksi kelamin, infeksi kulit, dan infeksi lambung atau usus. Nah, obat antibiotik ini dapat digunakan untuk penyakit-penyakit infeksi seperti yang tertera gitu. Jadi, kita juga harus bijak dalam menggunakan antibiotik karena antibiotik ini perlu diresepkan oleh dokter penggunaannya. Dan tidak bisa antibiotik ini menggunakan resep yang lalu karena obat penyakit-penyakit seperti demam, batuk, pilek ini tidak perlu antibiotik, teman-teman. Jadi, obat antibiotik ini hanya untuk penyakit-penyakit yang disebabkan karena infeksi bakteri. Sehingga demam batuk pilek ini cukup dengan istirahat dan makan makanan bergizi. Namun, jika sakitnya lebih dari 3 hari, kita harus segera menghubungi dokter. Nah, kita juga harus mengetahui nih teman-teman akibat penggunaan dari antibiotik tidak tepat ini akan terjadi apa sih gitu. Jadi, jika antibiotik ini digunakan secara tidak tepat, suatu saat antibiotik tertentu bisa tidak efektif lagi untuk bakteri tertentu atau biasa kita sebut dengan bakterinya itu resisten atau kebal. Jadi, jika bakterinya itu resisten, akan berakibat apa? Berakibat pada penyakitnya tidak akan sembuh dan bisa jadi bahaya untuk diri kita, untuk tubuh kita. Selanjutnya, jika kita terserang penyakit karena bakteri tersebut, tapi kita menggunakan antibiotik yang salah, itu kita perlu antibiotik yang baru lagi, teman-teman, dan harganya akan jauh lebih mahal. Jadi, di sini kita perlu perhatikan penggunaan antibiotik. Jangan membeli antibiotik tanpa resep dokter, dan kita harus kenali dulu nih penyakit yang kita alami disebabkan oleh apa. Seperti itu. Baik, teman-teman, mungkin cukup sekian informasi yang bisa saya berikan. Mohon maaf apabila ada kesalahan dan kekurangan. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga video ini bermanfaat.